Na Venezuela nos tin paciente cu microcefalia y tin 2 aña nos ta traha riba e caso aki pa nos duna un calidad di bida. P'esey ta e obhetivo di dje, no? Duna e paciente desde niño te cu muher na estado embarazada tambe por tuma e terapia neural. P'esey mi ta di berdad estima e terapia aki, pasobra no tin un limitacion, a menos cu e paciente ta alergico pa e contenido di e medicamento aki, si ta alergico a algun anestesico, y nos ta busca e opcion pa haci cu otro neuroconductor. Realmente nos tin un eskema cu ta indicacion, lo malesa cu ya nos a papia anteriormente, contraindicacion solamente si ta alergico, pasobra no tin limitacion cu ningun medicamento, por sigui tuma medicamento di Parkinson, por sigui tuma medicamento pa presion, por sigui tuma medicamento pa diabetes, no tin ningun restriccion. E unico ta cuando e paciente ta haci historial clinico, ta bisa "mi ta alergico pa anestesia", algo asina, no? Nos ta tuma e precaucion correspondiente, pero no tin ningun contraindicacion cu ningun medicamento cu e paciente ta tuma. Ami ta kere desde cu ami ta asina, mi ta dicidi studia medicina, mi sa perfectamente cu tin vocacion pa duna di loke nos tin pa otro hende y sobre todo pa aquel hende cu ta bisa no tin speransa of tin cu biba cu malesa. Mi ta semper send un mensahe pa tur hende: no conforma a biba cu dolor, no conforma a biba cu malesa. Si no ta e terapia aki, si no ta e procedimento aki, ta otro, pero no conforma hasta bo por logra biba cu un style di bida como Dios ta permiti, no? Bon, hopi bon. Y no permitas que te lo cuenten, sino vívelo tú mismo. Semper ta esey. Y bueno, aferrada di Dios, confianza di Dios primeramente. Invita, invita a tur hende pa investiga mas di Neural Therapy a traves di mi pagina, mi website, neuraltherapy.com. Tambe na YouTube, Hopi Testimonio DJ, Jennifer Cuica. Instagram, doctora.jennifercuica. Y ya, thank you pa invitacion.